Teie te ʻāʻamu, Te fetiʻa pua, pāpaʻihia e Nicole Dupont, tāhōhoʻahia e Olivier Taurua, naʻinaʻihia e te pū tuatāpaparaʻa e vairaʻa puta ʻIhi Haʻapiʻi nō Pōrīnetia Farāni. I te mātāmua, tē ora ra i Tahiti, te hōʻē tamāhine nehenehe mau, ʻo Vaihere te iʻoa. I te hōʻē mahana, ʻua hinaʻaro ʻoia e pūpū i te tahi ō nā tōna māmā. E tui au hōʻē hei tiare. ʻUa hiʻo ʻoia i te mau mea e ʻāua haʻati ra i tōna fare. ʻO Riki anaʻe tāna ʻurī, e te mau moa teie e titotito ra i te huero reiti. Terā rā, ʻaita hōʻē aʻe mea e hōhoʻa i te tiare. Haere atu ra ʻoia i tahatai. Tē hiti noa ra te mahana i niʻa i te raʻi. ʻUa hiʻo ʻoia i te mau mea e ʻāua haʻati ra iāna. ʻIte atu ra ʻoia i te mau iʻa, e te mau pūpū nehenehe mau. Terā rā, ʻaita hōʻē aʻe mea e hōhoʻa i te tiare. Haere atu ra ʻoia i roto i te faʻa. ʻUa pōiri roa. ʻUa moʻe te mahana i te mau tumu rāʻau rarahi, e tē rere ʻōmino noa ra te mau manu nehenehe, nā te hiti i te mau tiʻi. Terā rā, ʻaita hōʻē aʻe mea e hōhoʻa i te tiare. Haere atu ra ʻoia i te pae ʻānāvai, tē neʻeneʻe noa ra te tahi mau ʻaura i roto i te pape mā. Terā rā, ʻaita hōʻē aʻe mea e hōhoʻa i te tiare. ʻUa ʻimi e ʻua ʻimi maoro ʻo Vaihere, ʻaita rā e tiare i ʻitehia mai. Roʻohia ihora ʻoia e te pō. ʻUa tauatini e ʻua tauatini te fetiʻa e ʻānapanapa ra i niʻa i te raʻi. ʻUa hiʻo aʻera ʻo Vaihere i te raʻi, e ʻua taʻe ihora. Auē, mea rahi roa te tiare i niʻa i te raʻi. ʻAita rā e roaʻa iāʻu ʻia pāfaʻi. ʻUa faʻaroʻo mai ra te ʻāvaʻe iāna, e nō te faʻanā i te tamāhine, ʻua tao ra ʻoia i te mau fetiʻa i niʻa i te fenua. E, mai taua mahana mai ā, ʻua ʻuaʻa te mau tiare mai te mau fetiʻa ra i tuʻuhia i niʻa ia Tahiti. E aha tā Vaihere e ʻimi nei? Nō te aha? Tē ʻimi nei ʻo Vaihere i te tiare nō te tui i te hei nō tōna māmā. E aha te mau tāpaʻo e faʻaʻite nei ē, mea roa, e mea fifi roa teie ʻimiraʻa? Mea roa nō te mea, ʻua pō te mahana tō Vaihere ʻimiraʻa i te tiare. Tē hiti noa ra te mahana i niʻa i te raʻi. ʻUa ʻimi e ʻua ʻimi maoro ʻo Vaihere, ʻaita rā e tiare i ʻitehia mai, roʻohia ihora ʻoia e te pō. Mea fifi roa nō te mea, e haere ātea roa ʻoia. Haere atu ra ʻoia i tahatai, haere atu ra ʻoia i roto i te faʻa, haere atu ra ʻoia i te pae ʻānāvai. Tē hinaʻaro nei ʻo Vaihere e tui te hei tiare nō tōna māmā. Nō te aha? E tui ʻo Vaihere i te hei tiare nō tōna māmā, nō te faʻaʻite i tōna here. I Pōrīnetia Farāni, e faʻaheihia te taʻata ʻia tae mai, ʻaore rā, ʻia reva. E aha atu ā te taime e faʻaheihia ai te taʻata? ʻEiō, ʻUa faʻahei ʻo Vaihere i tōna māmā. E ʻoe, e aha tā ʻoe ō e pūpū atu nō tō ʻoe māmā? ʻA ʻāparau e tō ʻoe mau hoa. ʻO te ʻāʻamu ïa o te fetiʻa Pua, pāpaʻihia e Nicole Dupont, tāhōhoʻahia e Olivier Taurua, neneʻihia e te pū tuatāpaparaʻa e vairaʻa puta, ʻihi haʻapiʻi nō Pōrīnetia Farāni.